Ano yan? Swim? Ang galing. Galing. Daddy. Ano yan? Ice cream daw. Galing, hindi budoy. Ano to? Dadas? Ano to? Dadas? Hindi. Ano to? Ano to? Philippines. Pinis. Ang galing. Pipinis. Ito. Ay. Crab. Hindi. Crab. Hindi. Crab. Crab. Pinas. Ano yan? Good. Pinas. Pinas daw. Daddy, Pinas. Ang galing. Ito, hers to. Anikin, ano to? Papay. Kapay. Ano to? Donut. Donut. Flag of Russia. Sugar, sugar. Ano yan? Basketball. Basketball. Daddy. Ang galing, hindi pala budoy. Basketball. Ang galing. Abis. Ang galing ng tutoy. Papa. Abis. Baby cat. Hiking. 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 Hindi. Hiking. Haya. Haya. Ano to? Baby. Baby. Teddy bear. Happy. Happy. No. Happy daw. Happy. No. Happy. No. Nikin, ano to? Papay? Hindi. Ano to? Ano to? Bread. Red. Papay. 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 Ano to? Ayan yung nasa kuya. Ano yan? It's burger. Burger. Galing. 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 Burger. Galing. Burger. Ito paano ito, baby? Sugar. Sugar. Sugar daw. Ano to? Pizza. Ang galing. Daddy. Ang galing, pwede na Pizza. magpitsa ang tutoy. Yummy. Ano na eh? Yummy. O, bigyan na to. Patupian. Hindi. Candy. Hindi. Patupyay. Patupyay. Ito.
House. Hindi. Ano to? M. Pen. 10. Galing na. 10. Totoy. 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 Oh, iyo. Baby, ano to? Baby. Puchi. Baby, ano to? Bakit biglang nandun? Kite. Ang galing, Sai. Aniken. Ano to? Aniken. Dala naman yung iba eh. Yung iba nadadala. Yung nakakatawa doon. Hindi naman kasali tapos nadadala. No? Dahil sa ano.